Wa yasaluna kama yunfikun qulil afwa kadzalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Kowe takok apa sing perlu diinfakno iku sing keluweh sangka kebutuhan. Wa yasaluna kan takok semua akeh ing sira Muhammad madza yunfikun apa yunfikuna infak sapa akeh ema kudu sema iku pira kudu dekadere madza yunfikun. Kowe ngucap sira Muhammad anfiku infak sira kabeh ala fa'in kelebihan. Ayul fadilah sing luwih anil hajat disangi hajat. Wala tunfiku lan aja nafakone sira kabeh mak ing perkara tahtajuna kang butuh sira kabeh ilahi maring. Wa tudayu sertane nyak-nyakno sira kabeh anfusak. Wa fi qiraatin bi rafi bi takdiri wa lan akdirna wa. Dadi kul al afu dadi wa utai mayun fiku niku al afu luwian. Wa bermakna nyepuro. Repot nek santri. Dadi santri rata-rata muni pas-pasan. Kulo niku ngetes rata-rata santri nate ngaji tak kon maknani ning surat Rahman ora ana sing iso. Annat buwas sajaru sudah. Nek kula sering ngomong mumpung eling. Di kelemahane wong Islam terutama santri, iku nak ana lafaz terkenal malah salah. Kaya al-afu terkenale maknane apa? Ngapura. Padahal ning kene kelebihan dari hajat. Sami kok kemarin wa tazawwatu fa inna khairaz zati taqwa. Berarti artinya takwa itu menjaga diri dari minta orang. Lah padha dengan surat Rahman ki sami. Jadi Ar-Rahman alamal Quran sampai terus wan nasmu wasyajaru. Wan nasmu makna terkenal ya, Pak? Bintang kan? Nah, mana nih bintang lucu ning ngene. Wan nasmu te lintang wasyajaru lan wit. Iku ya sudan padha sujude. Apa hubungane wit mbek lintang? Quran itu punya tradisi kalau gawe cerita niku munasabah. Ini misalnya mana nih bintang nggak lucu, warna nasmu tewet apa bintang wasajaru yasjudan. Sing bener mana nih yang memiliki itu warna nasmu utewet sing tidak berbatang tadi. Jadi najm artinya malah sakola gumunan nabat. Satu tumbuhan yang nggak punya apa, yang nggak punya batang itu najm. Jadi warna nasmu utawi malah sakola gumunan nabat wasajaru lanwet itu yasjudan. Artinya ini sebagai peringatan kanggo wong alim-alim setengah kaum Mustafa itu nak maca Quran itu beda mek maca kitab. Nak kitab itu menghindari lafaz gak populer. Karena dia sudah punya bahasa istilah sehingga dia pakai bahasa yang standar-standar saja. Nah, Quran diturunkan di lughatil Arab. Jadi selama secara lughat itu mungkin ya dipakai. Beda dengan karangan fikih karena terikat oleh istilah. Jadi semua karangan kitab itu terikat oleh istilahat. Nah, Quran boten. Misalnya kalau sholat cara fikih ya aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir muftatamatun bit taslim. Tapi nek cara Quran sholat artinya iso donga, iso sholat tenanan, iso sekedar kados tengene wa sholli alaihi binna sholataka sakanun lahu. Jadi donga Muhammad iku sakanun lahu iso ngayemno wong akeh. Mana Allahumma sholli ala Muhammad artinya donga. Tapi nek fikih boten saged ketika utlikati sholat ya artinya apa? Sholat yang ma'rufah itu yang kita kenal. Paham ya global ini ya. Jadi Quran itu diturunkan pakai lughat Arab. Selama secara lughat mungkin ya dipakai. Itu beda dengan fikih, dengan kitab usul fikih. Dia terikat oleh istilahat. Cara bahasa yang kayak terminologinya itu sudah punya bahasa bagune. Paham ya? Jadi kata sebenarnya semua sajariyah judan artinya apa? Nggih, wit sing ora tampa batang. Dadi kados wingi sering kita lihat. Fa inna khairaz zati taqwa. Api sangu takwa suwe. Pede keliru. Percaya diri keliru aja kacau. Ya ini Mustafa bareng kasus. Fatwa pidato ora gelem sinau. Wis ngerti nak ngiyai ora tambah ilmu Mas Bro. Wis ngerti nak dikekno wong ora gelem nambah apa? Ilmu agak lucu. Wong kula sing alim nek sinau. Awan tinggali surat Rahman itu juz itu likur. Nah, kalau boleh cepet. Nomor berapa? Oh, 440. 440 nak aku. Nah, niku kan. Jadi kita kadung sepuluh mau ngomong ini ngaji ngalim tadi. Ngaji dukun nih kok lagi kita dukun jenenge mirip aku. Napa waca Mas? Wan najmu wasyajaru. Nah, ini kan artinya wan najmu bener kula malah sakola minan nabat. Di Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul
bayan. Asyamsu wal qamar bi husban. Terus wan najmu wasyajaru. Artinya apa? Mala saqalahu minan nabat. Ma iku perkara la saqo kang ora ana batang wujud lagu kedua mainan nabat. Jadi tumbuhan yang tidak punya batang. Wasyajaru ma lahu sakun yang punya batang. Jadi tumbuhan serati batang kayak kangkung barang tuh. Lawet ya kayak klopo barang itu jenenge saja. Jadi wong Arab nak muni klopo saja. Nak muni kangkung apa? Najem. Kang Noah? Oh, merambat. Iya, kangkung barang ya segala. Yang justru itu karena lafaz ini terkenal, potensi apa? Salah, makanya sing hati-hati. Justru terkenal rawan salah. Ini kalau terasakan. Ya selalu nakama ada fikun kulit amba. Lalakum nomno siro kabeh tatafakaruna iso mikir siro kabeh. Iso mikir fi amri dunia dalam urusan dunia wal akhirat lan akhirat. Jadi semua itu diatur biar kamu bisa mikir. Fatahudu namung pengalap sira kabeh bila aslahi lan sing luwih maslahat aku kedue sira kabeh fi ima ing dalam amrud dunya lan akhirat. Wasaluna kalan takok sira kabeh sapa wong akeh ka ing sira Muhammad anil yatama sange urusan yatim. Wa malan perkara ya. Terus yulku nagu nopo talakon nagu. Lagi ya. Yalkau nagu kang podo ketemu sapa sahabat Imam al Haris sange sumpek fisani himeng urusane yatama. Fa in wa kalum mongko nalikane masrana sapa sahabat hum ing yatama ya samu mongko dosa sapa yatama. Kok wa kalum terus batu wa alif kaf. Fa in wa kaluhum mongko nalikane nyampuri mangan sing bener nyampuri mangan wae fa'in wakalu mongko nalikane nyampuri mangan sapa sahabat hum ing yatama ya kamu mongko dosa sapa sahabat wa in azal nalikane mecat sapa yatama ma ing perkara lagu kedue yatama min amwali wasona ulagum tu aman wahdagum terus faharajun mongko iku repot Kul ngucapa sira Muhammad islahun teng api ila gumaring yatama iku khurun wa api. Kulo niku bingung iku lho, Mas Pur. Bingung nerangno ayat madaniyah ngaji mbek wong pemula. Ngel. Dadi kulo ni standar ngaji wong alim, mbok paham ora paham nerangno standar wong alim. Dadi bejo sampean aku ngalim lho maksudnya. Dadi bejo sampean aku pengalim. Sampeyan wong awam malah tak ke ijazah nang swarga wis enak aman. Salam tempel akeh. Ijazah rong ayat ibu swarga. Salam tempel wae. Ketemune per sak wulan. Iki nakalan gitu reko. Mulange per wulan. Ngelmune mok rong ayat. Utuse berlebihan salam tempel wae dibejo. Nang swarga tenan muga-muga. Tapi tetep apik di markai tetep apik kiai toreko. Tetep apik gitu. Ketimbang kula lah apik gitu. Tapi ngalim kula ini toreko ora penting ngalim. Hukum dia temkromo. Niki kan pun kula baleni niki istihad. Ini mau kan Allah ngendikan. Kabeh iki wis tak atur. Mergo ben kowe iku iso mikir la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Ben kowe iku iso mikir urusan dunia sing paling maslahat itu piye. Fatakhuduna bil aslahi lakum bima kamu bisa mengambil apa yang terbaik. Paham Kang Romanto? Ngambil yang terbaik. Contohnya nyata deh, misalnya kue duit kelebihan itu kata Allah harus ke orang tua kamu. Terus kamu kalau sedekah itu yang lebih dari kebutuhan kamu. Misalnya orang berlebihan nomor mendingin, lah nak ngenteni luwek agak situ sudah kok. Masalahnya itu, ketika kita mensedekahkan orang lain, misalnya sampean berlebihan nyumbang madrasah, nyumbang masjid 1 miliar, neng omah karek duit 2 juta. Ini yang menjadi masalah. Mungkin masjidnya jadi itu, tapi anak merasa sekolah. Jadi dari satu masalah pindah ke masalah lain. Mulai Nabi ketika ada yang tanya dengan jihad itu ada rondo. Mereka anggap jihad mati keok itu rondo. Tetapi ngoten ngendikannya Allah perang zaman itu terutama ini zaman banyak pembantian, intimidasi, zaman hukum jarang ditoto. Rondo itu jahat. Ada rondo itu jahat. Gue rakabe. Nak perang malah rondo sing lanang pisan ndak kabeh. Wong kafir itu istiqsal. Jadi wong kafir itu nak bunuh lawan istiqsal dihabiskan semua.
Jadi misalnya kita ini semua perang tinggal bojo, kemungkinannya kita mati bojo rondo aja apik iso dirabi rumanto. Tapi nak kita ora perang kabeh. Zaman itu lho, zaman Nabi. Ya dibantai kabeh ora bojone ya sing lanang ya anak-anak malah entek total. Orang kok lebih baik gitu. Artinya itu tidak perang itu udah lebih baik karena apa? Terbantai kabeh. Tugale kok ngeten, ana santri tukaran mbek maling, ana wong terkenal geng nuwakal, santri be perang bajuan. Iki misale ning poso utawa endi wae sing kondisi lawane sampean ku pede. Sampean ngalah, niate ngalah ben selamat. Tapi justru sampean ngalah potensinya hanya terbunuh. Ketika kita tidak melawan, potensinya hanya satu, terbunuh. Tapi dengan kita ngelawan, potensinya menjadi 50-50, bisa membunuh dan terbunuh. Dan itu lebih baik, ada roja. Dalam konteks yang harus perang, ini tentu saja dalam konteks yang perang sudah harus. Jadi gak iso sampean bayangno zaman sahabat ngambil logika saiki. Kok perang bareng tuh dunia sampai apa berbanding dengan antar umat beragama ya apa. Nah saiki manjen dia santri paling khusuk, pondok paling sufi kok sudah jirin aku lan udah kok Cina nyen saiki ora usah dikampanye Allah, prakteknya orang sudah berdampingan antar umat beragama karena ya zaman berubah. Sehingga bayangno perang itu dhisik angel. Wong saiki lho ngono. Kong saiki ngau kancanan Cina apa kulaanku ning Cina, malah nek utang Jawa ora dipercaya utang Cina dipercaya cangkemmu. Kok perang barang lho apa itu? Nah, irin mboten, memang kemungkinannya model tentara kalau gak nembak apa? Itu hebat. Nah, ini kalau cerita, makanya ini dari Quran ta'allakum tatafakkuruna fi amri dunya wal akhirah. Saiki menyangkut cah yatim. Cah yatim nggih ngoten Kang Fadim riyen. Dadi sahabat itu wong saleh. Dadi nek deloki cah yatim sugih ngrumat iku bingung. Nak ndekne ngekeki mangan total cah yatim ora kuat, ndekne dhewe urip wis beban. Nak ngambil sangka harta warisane cah yatim nggih ngrasa dosa. Wong wae cah yatim kok tak tangan. Iku jenenge fa in waqaluhum ya'samu. Wa in azabu ma lahum min amwalihim wa sana'u lahum tu'aman waqtahum harajun. Monggo iku repot. Jadi kalau sampean kumpul santri, njaluk dhuwit ora pantes, santri mbok jaluki dhuwit. Lah nek biaya iku dhuwit bisa sugih-sugih kiai. Ya bangkrut. Dimulai riyen mun enten karo mantu, masalah-masalah ijtihadiyah yang badhe masalah-masalah ijtihadiyah. Jadi wa yasaluna ka anil yata apa? Kul islahul lahum khair wa in tukhalituhum ya fa ikhwanukum. Paham ya tadi asbab nuzul fa in waqaluhum ya'sam wa in azalu ma lahum min amwalihim fa harajun mongko iku repot. Terus jawabane Allah kul islahul lahum khair. Utawi kuwe islah. Islah itu di atas sholah ya, tidak sekedar sholah, islah. Islahun utawi ngapi lagu maring yatama fi amwalihim ing dalem dunyane yatama bitan miyatiha kawan ngundak-ngundakno amwal bitan miyatiha kawan ngundak-ngundakno amwal wa muda kholatikum lan mlebu blusuk ya artine akrab sira kabeh muda kholar artine saling akrab saling masuk rumah iku khairun luwe apik. Terus wa in tukhadituhum lamun nyampuri sira kabeh ing yatama tukhlitu nafaqatakum binafaqatihim. Mika aku ngaji terutama tarah nang ngomong model Mustofa. Jadi iki ora niat nyindir terus ngomong tok lho. Nak kowe nyampur nafaqah ning nafaqah cah yatim fa ikhwanukum mongko te cah yatim yo dulur. Fahum ikhwanukum fiddin cah yatim yo dulurum fiddin. Wa min sa'nil akhilan iku setengah sangi tinggal dulur ku ayu khalito akho. Campur aduk urusan dunya. Falakum dalik itu boleh. Lah untung ndi? Karena untung-untungan niat mergawe wallahu ya'lamul mufsida minal Allah kok sing nilai di sing niate ifsad artinya mukhalatoh sing diniati ben gasab islah ifsad minal muslih sanging wong sing diniat islah. Paham ya? Jadi misalnya ngeten karo mantu contoh paling gampang sampean duwe santri 10 ya contoh sing gampang-gampang 10 sing kere loro santri yatim bodoh. Riyen itu zaman sahabat tuh bingung. Kalau sayang rumah yatim juga, nak mek dunyane ini dosa. Ya kulun amal yatama. Gak mangan gak kuat. Padahal kamu menghindari total. Misalnya cah umur 10 tahun kamu hindari. Gak melok-melok. Gak melok-melok jadi terlantar tenang. Karena semua orang tidak ada yang bertanggung. Kamu sofa. Jadi intinya ikhtiar gak melok-melok itu mazhab sufi sing sesat. Termasuk tradisi ke Jawa itu sesat kabeh menyangkut hal itu. Senengane agar bingung itu milih gak melok. Itu gak bener. Kok ngene dadi kowe takmir moh gak melok-melok.
Kepengurusan si A senengane proposal yang pejabat. Lah nek sisi tok senengane njuk wong sugih. Sisi tok njaluk ning bis terus gak melok-melok. Itu tetep keliru. Mereka potensi gak melok-melok itu udah ada potensi Islam. Enggak ada kesempatan Islam. Enggak melok-melok. Kowe ra dadi pengurus anak yatim. Bener kira mangan cah yatim, tapi gue kudu eling-eling. Yo ora Islam blas. Iki sing ra diterusno, carane mikir santri gak diterusno. Kowe ra melok yayasan yatim piatu, pancen gak mangan donyane blas. Tapi yo kowe kudu eling, kowe yo ora Islam blas. Kowe ora pengurus tak ber masjid, pancen ora mangan tenan di masjid ora pengurus lah baru. Tapi yo ora melok bangun blas, ono tambahan blas. Mulane apa ge jalan keluar? Iki cek urusan cah yatim, cek urusan masjid, cek urusan yayasan apa mawon nggih. Islahul lahum khair. Jadi penting niat kita itu islah. Terus saiki nek donyane campur ya Pak Ikhwan nukum, iku dulur. Ini tak ceritani Kang Fuad. Wonten kiai setengah sufi. Ini kisah nyata. Nah disumbang wong sugih ditakok. Saling kula disumbang karo Romanto. Gus niku kula aturaken kangge pondok 1 juta. Bingung iki ini. Kiai kan yo butuh duit. Nak pondok resmi 1 juta tiga ada pengurus tiga ada pondok ini ya emang. Kalau dia orang kerja jujur ya gitu terus. Kalau mau ngaji ilmiah, jadi sampai salah kamu urusan ilmiah. Semoga aku cerita. Di pangadu melok mangan itu berarti mangan apa? Wakaf nih pondok ya. Gak melok mangan juga kuat tenan. Dia ya GR. Putaran pondok terus aku ya tanpa kiai pondok bubar tenan. Berarti kan jadi nggak bisa. Dari nggak mukhalato tidak bisa hidup. Paham kan? Jadi karena sampai ngukur yang pengiran mawon. Pantes saya aku posisi kiai sampai 1 juta untuk biro terserah sampean. Yang penting sampean wanita tanggung jawab. Wallahu ya alamul mufsida minal sleh. Jadi sampean bedene piye? Ya nganggo ukuran al ismu mahaka finaf sing dosa iku seneng atimu gak enak. Ngap ukur misalnya sak Mustofa untuk sumbangan musala 1 saya pantes piye sak Mustofa. Iku ya cilik. Nek cilik ku ngomong narik aku cilik. Dadi ya diukur-ukur dhewe. Jadi ngemele piro ukur-ukur dhewe. Rata tidak. Enggak contoh paling gampang itu ngoten pondok. Lah iku ana kiai setengah sufi 3 kali Mas Bro. Tapi gara-gara ngakali kepengen bersih, malah kurang ajar akhirnya. Ini kisahnya, akhirnya kurang ajar Mas. Ini. Pak Kajirman tuh ngeten lho Pak, istilahnya ampun suka ana pondok, suka ana kula, terserah kula mengke nggih pondok kula. Dene iku ben bebas nasarane dhewe tak juta. Lah, Pak Rumanto ora wong alim kepengine ngamal misale wis niat ngamal, nggih pun kok nderaken Pak Kiai. Lah dene terus malah nganggo sing 100 sampun dari hati. Mergo diakati. Mulane iki nggih pengalaman nggih, sampeyan nek niat nyumbang pondok. Gawe subat mawon ben ki, mboten Mbah, pokoke kula roe nggih pondok. Ora nek niat dikekno aku buat sebagai pondok, bingung dia artinya karena bingung itu dia nak juga buatan kata. Jadi nak urusan ini Mustafa ya. Jadi mulai rian zaman sahabat, masalah-masalah kebaikan itu selalu butuh ijtihad. La'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Kok cahayatin ngoten niku. Kemungkinane nggih ngoten, cahayatin sekali suamian gak mangan donyane blas, tapi sing mergo eling-eling ya ora pahlawan blas. Ya, sampean rumah lumayan lah. Misalnya sampean mangan sidik-sidik di rumah, akhirnya so ngaji Quran, roh pendidikan, duwe visi-visi keislaman, di komitmen yang berjuang. Meskipun dengan rumah itu akhirnya kita yang mungkin tahu ngamuk, tahu salah paham, ya jenenge rumah. Kalau kula kumpul jenengan mesti ada masa-masa salah paham, tapi jenenge kumpul paling gak kula mulang ngaji sampean ngaji. Memang itu resiko, jadi antara memang nggak berteman itu nggak resiko sama sekali, tapi ora masalah sama sekali itu terus no pikiran ngono iku. Lagi saya kena kalah tuh kayak Sufi, jadi gak melak-melak blas artinya. Dia gak mikir, timbang jadi pengurus masjid luar kabeh malah syubhat kabeh, terus gak usah pengurus-pengurusan. Dia udah diterusno, tapi sama nih ramal-amalan, ada amal blas. Amalan kalau nanti Mas berjaman nanti tanggal 3 Mei kancanan cawe itu nakal. Kalau jawab yang ngoten, gue suudzon yo haram. Husnudzon berlebihan gue yo bodoh husnudzon. Tapi yang jelas cara fikih ngene tak kandhani. Napa Gus? Amar ma'ruf nahi mungkar wajib. Kowe ora kenal BTS blas. Iku pancen ora cukup blas. Tapi kudu eling-eling kowe ora nahi mungkar blas. Lho apa? Perkara iki ngaji ilmiah lho, dadi sampean ora perlu manut kula ben. Lho nggih potensinya kan ngoten. Ketika sampean malaikat takok Mustafa ke tahu gak dakwah ning kota baru. Mboten Gusti, mboten nanti dakwah ning kota kula kuwatir kecoba. Tapi ya perlu
Kuatir kecoba memang gak kecoba blas. Tapi gue ya rada apa? Blas. Orang tambahan deh. Artinya ngeten, potensi orang yang dakwah di sana itu memang mungkin secara agama. Tapi yang ngono kecoba mungkin. Ya nek adil kabeh. Lah kecoba gitu wae. Mungkin. Terserah sampean sing jelas cara pangeran la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah terus fata'khuduna bil aslah. Kamu ngambil sing aslah lakum fi hima. Mun bolak-balik kula ngomong ya dadi surat-surat Baqarah surat Madaniyah. Nah Madaniyah nggih ruwet ngenten iki karo manto. Mungkin surat Makkiyah enak, mau gak sirik di suara gue enak, tapi surat Makkiyah wis enak. Paham ya? Jadi ini termasuk pertanyaan menyangkut infak sepundi kanjeng Nabi, menyangkut rumah cahayatin sepundi. Nak keluar rumah, keluar wedi mangan dunyane. Nak keluar beno ya kesio. Balik kiai mau mulang santri, kalau nanti santri ngene. Ya enten ora mulang blas. Tapi ketika mulang di ngoten niku potensi ini sami mawon. Sebenarnya ada kiai pilih, misalnya ono sumbangan 5 juta untuk pondok. Kowe ora ngambil sumbangan iki ora mangan tenan. Ngambil istilah gue pondok piye cara sampean. Cara sampean dadi kiai. Karo kantor kula kalau urun ya yatim sing jenengan. Sumbang gue pondok sing dia jelas. Mosa pondok ya paling gampang contoh paling sering pondok. Kiai bro nyumbang 5 juta di pondok. Orang niku kiai, orang niku nggih pondok. Sampeyan nyumbang. Gak juga kira tenan. Mungkin hidup kiai wis tinggi. Ah ini kaya tamu tok. Ambil gue kroni ini bener dia lu kayak gitu termasuk segala cahaya temper aja tak cara peke ini kias ini kan enggak kias ya gak ratu Brunei nyumbang 2 miliar gue gustur apa gue NU nih cara istiadat bener dia untuk takoi bodoh udah jelas ya nak takoi kayak nakal mau niat sufi kan rumah akhirnya nakal mau niat sufi tapi nakal mau Pak Kaji, ampun meniku bodoh Kaji muni jeku mungkin kula terserah kaget apa bodoh niatnya kan apa, jelas justru jelas malah nakal akhirnya terus dibagi kan radio, sampai narik Bapak Amir ya dibagi 1 juta, 1 juta terus ini 1 juta ini Pak Kiai kalian sakit Pak gitu terus selebihnya itu saya kan ini ngajeng ibu anda lo nanti gua jelas tartesipun terus semua suge mau ngalim berarti makanya gua nanti ngatain itu oh nggak malah enak dari kayak ini kurang ajar kali biasanya kan langsung dibarengi Pak ini kan kembondok sih Mas nggak kembondok iya saya nggak kayak ngalim nah masalahnya jelas lalu saya ngomongin tiang suge terutama juga sing buat nanti nyantri kan pokoknya nanti kan paling enggak biasa lari ke sini lo nak karena kalau nyampe mau 1.000 jelas gue ini sing 100 juta di pondok aman mikirin itu hari pondok tangan akan mau juta kemudian kini hitung bulan juga ngitung tunggu LGE kita kiai itu tertarik apa itu kok kiai saya kan untuk sumbangan ke partai istilahnya kan tetap nyumbang pondok 2 miliar wawa EDW ditarik dari bulan ada ini ngukur wawa EDW kebutuhannya aku gak pantas agak nembak BMW semua wah akhirnya diagar mulai nangis dijaga sumbang gue pondok itu payah lagi ini mobil apa diagar dewe itu barang tak terjuga tapi mulai dari pangeran nek ukuran ngono iku pangeran mau jujur nek wis ngono iku urusane Allah wa ya alamu musida minal muslim di sing niate ifsad mukhalatoh sing dadekno ifsad. Jadi ini tidak harus masalah cayatem ya Romanto, ini cara kiasi termasuk masukno kasus-kasus pondok. Paham ya, cara hukum kias kan ilahnya sama, ilahnya mukhalatoh. Paham ya, jadi cara logika usul fikih ilate ilat jamae ilat sing ngumpulno antarane masalah iki masalah pondok ilat sampe napa sama-sama mukhalatoh. Kok pondok kan bahasa mukhalatoh. Kiai bagian dari pondok itu, santri bagian dari pondok itu gitu. Entar meneh tong dhewe nek 1 juta pantes sampean njupuk piro? Kalau berasa tak kalau saya kiai pengalaman nih.
Ya adalah pondoknya barang ya. Misalnya pondok itu wedi, ya pondok kan macam-macam. Misalnya santri ini 10, di Subang 1 juta itu 100-an. Dan misalnya pondok itu wedi. Sembos, oke, wow, ya langsung kita minat muslim. Walau saat tadi paham, jadi ayat-ayat Madaniyah itu udah iso menghindari masalah-masalah mikir, paham kamu sofa gitu. Jadi buatan sakit, jadi sirat ayat jimat itu udah iso, menyanyikan ayatul ahkam. Jadi berubah. Belum ruwet ya ngaji, belum juga bubar. So ini kan tetap kadung ruwet kan. Artinya ayat Madaniyah mun polemik ruwet, mun ijtihad. Walau sa'am wa mungkar sosok Allah anak tak ini gawe angel sapa wa kum sira kabeh. Ladu ya ku alikum. Isi gawe rupek sira apa alikum ada sira kabeh bitahrimil mukhalatah lan harami mukhalatah. Inna wa satun wa ku asisin. Waktu bali ngaten ana kiai ranti santri. Zaman khalifah. Zaman khalifah Ahmad bin Hanbal sering disumbang khalifah. Kangge maslahatil muslimin. Dia bingung. Ahmad bin Hanbal saking sufine ditampa tapi mboten tinggi plus. Yo ora dikane wong Islam. Sampai ketika beliau kabundut kan kuwatat khalifah sing dibalekno anake zaman putrane dibalekno teng rajane. Jadi Ahmad Hanbal kabundut itu dibalekno teng raja. Paham Kang Romanto, ini mumpung kula cek urip. Kula nu kira-kira ning donya ora seneng urip suwe-suwe. Mumpung kula cek urip kula tak cerita. Di masalah ayat Madaniyah iki. Jadi kok Ahmadun yo critani kok sira ngaji critani. Iku pancen sensitif. Termasuk sing dadi tragedi ikhtilafi Abu Bakar kalian Sayyidah Fatimah. Niku masyhur teng tarikh. Jadi wong wakaf ning Rasulillah, hibah ning Rasulillah, hal iya hibatun li ahlihi aidan am iya hibatun lil muslimin. Itu mulai ini jadi masalah. Kalau baleni, tiang memberi hadiah Rasulullah, sing kasus nyata, itu kan Rasulullah untuk hadiah tanah Khaybar, paham ya? Zaman Rasulullah Sugeng itu dikai tanah Khaybar untuk Fatab. Jadi kalau sepurane Kang Romanto, Kang Mustafa, Kang ini terlanjur ngaji ilmiah, kalau jadi tahu, jadi itu salah paham. Jadi kalau rasa seneng cerita ilmiah, aku larang ya, diobras. Ya tanah Khaybar mbek Fadak mak kanggone Rasulullah. Ketika Rasulullah kabundut, Khaybar ambane sak kabupaten. Sak aset-asete. Ketika Rasulullah kabundut, Sayyidah Fatimah nganggo hukum waris. Gak masuk teng tarikh, sampeyan mau teng Bukhari teng tarikh. Sehingga Khalifah Abu Bakar diparan, ya Abu Bakar. Mana tirkanya bapak saya? Terus Abu Bakar nganggo logika tadi, apa yang diberikan Rasulullah itu atas nama beliau Rasulullah, pemimpin umat. Nah ngono apa sing dikene Rasulullah maslahatun lil muslimin. Abu Bakar kebijakan ini dianggap bakal lil muslimin, sehingga gak dikene Fatimah. Itu harta umum. Mulane terkenal Fatimah nganti kabundut ngeneng Abu Bakar. Abu Bakar nganggap itu hak waris. Nah cara Abu Bakar, cara Fatimah hak waris. Cara Abu Bakar boten. Apa yang diberikan Rasulullah atas nama maslahatil muslim. Jadi ku mirip masalah pondok. Uang ngeke kiai, cek bahat iso sing kapasitas juta sing ora diterangno Pak Romanto, Romanto wis dolen. Jadi kan 250 teman Pak. Iki sing umum saja, misalnya presiden atau pejabat atau umat Islam makofno tanah nggo pondok. Iku niate jegere kiai iku sak duriyae apa iku dianggap penopang maslahatil muslimin. Kira-kira niat dianggap kiai itu elemen penopang maslahatil muslimin. Jadi sakjane jen rapat pondok kudu diwaris duriya jen rapat. Lho ki karo mantu sampean mati-matian dukung mbau ketemu dukung kiai sing termawon. Wah, itu wis pilari agama zaman akhir. Tetep nganggo hitung-hitungan itu gitu. Artinya tidak hitung-hitungan jemblegere beliau itu. Artinya saksinya beliau dengan fungsi beliau kuat fungsinya. Karena kuat fungsinya andekan tidak beliau pun kita mau nyumbang kalau itu sebagai pilar agama gitu ya. Jadi itu masalah sing dohiro, masalah sing dohir sehingga itu akal-akal kiai dorawanin nerangno Fatimah Mbak Isa. Ini kasusnya atau Fatimah tukaran Abu Bakar mergo Fatimah jaluk tanah Khaybar ke Fadak. Fatimah nganggo logika itu waris. Abu Bakar boten li maslahatil muslimin sampai Abu Bakar riwayat hadis nahnu ma'asyiral anbiya la nurithu ma tarakna sedekatuna. Abu Bakar duwe riwayat hadis Abang Muriyen ya Fatimah nanti ngendikan aku iki golongan nabi. Aku nak mati ra iso diwa risma tarakna sedekatun apa kabeh sing tak tinggal dadi sedekah. Terus kebijakan Abu Bakar bagus. Tanah Khaybar li maslahatil muslimin. Pak Romanto itu mulai riyen Kang Fadin, masalah-masalah istihadiyah itu riskan. Itu menang tenan Fatimah. Nanti Abu Bakar kamu udah menang tenan.
Kamu delok teng tarikh-tarikh. Jadi istilah fatwa Abu Bakar kalian Fatimah. Mulane ketika Abu Bakar dibiat Ali yo mau teko. Menyeres mantel Ali. Wasuse kada. Banyak repot. Sampeyan jujur saya ingat, wong nyumbang langgar jenengan atas nama Mustafa apa langgar iki sebagai Imaduddin. Tetep langgar sebagai Imaduddin ya. Ben ono langgar. Ben ing desa Abangan ono langgar, ora kok ben ono Mustafa, ben ono langgar. Tapi tradisi niki NU koyo waris sawa nek sampeyan. Jika wong saleh sing luwih saleh timbangan wong berak nek sampeyan. Kali wis. Ya, rata ora melok-melok. Soale ngono, hukum dadine ngono. Ya artinya ngoten niku wis tau terjadi zaman Abu Bakar kalian Fatimah, zaman Sayyidah Fatimah. Pak Mustafa kalau bolak-balik ngomong, jadi ukuran dunia aku ra iso dari mikir ya. Jadi ngendikane Allah Taala hukum ini tak jawab kabeh la'allakum tatafakkaruna fid dunya al akhirah. Termasuk iso mikir mau. Nak rumah cah yatim memang resikone ana salah paham, ana mangan dunyane. Tapi ya kowe kudu mikir. Nak gak melok-melok blas ora tau Islam. Blas iku kudu pikir. Selama ini orang-orang sufi kan sepihak. Mau ora melok-melok urusan negara, mau ora melok-melok urusan masjid. Tapi ora terus nyumbang blas. Sampeyan madrasah mana saja nggih ngoten nggih Fatih. Mbok kowe kecewa mbek ketuane, mbok kecewa mbek sistemnya, mbok kecewa mbek sistem syariah. Tapi dengan kamu kecewa, ya ora guru blas, ya ora mulang. Blas ana tambahane blase. Ya nak sak alime kula cek lumayan gak melamat madrasah cek di pengaruh nyata ana ngaji. Lah nak sang nyakang-nyakang gak di pengaruh, gak guru madrasah ya ora kiai blas. Gak apa-apa to Pak Wali kerapian, sitok melwani ning hukum, sitok ning pandanaran ning kode kramate tembe santri ya. Gak masalah nggih. Lah narapati keramat, mutung dibeli ra di santri tenan ora dhewe ada. Iku artine apa? Kudu dipikir, maslahate piye kudu dipikir. Lah niku bareng Abu Bakar mutusno niku li maslahatil muslimin. Benih khilaf ajen mulai niku Mas Bro. Orang-orang yang anti Abu Bakar dianggap Abu Bakar itu anti dzurriyyah Rasul. Terus melahirkan Syiah. Mulane Syiah ku wong paling digedhe Abu Bakar. Mereka dianggap melukai hatine Sayyidah Fatimah. Paham ya? Wis masyhur sampean delok teng Bukhari teng budi-budi. Teng ayatul miras iku teng tutawa teng dene ayatul miras iku teng Bukhari diterangno Inna Aisyah, Inna Fatimah tasa'alat. Nah, wabi rosaha min Abi Bakrin ini tanah lebar sampai Fadah. Ini kan kasusnya kayak ngeten iki. Abu Bakar melihat apa yang diberikan Rasulullah atas nama pemimpin umat dan itu artinya milik umat. Mana ditakoki ini wow. Saya ini kasus kiai dikei duit pejabat atau dikei sing gede orang mantau iki. Aja sing 200 sing gede-gede. Sing tiangnya ngoten niku tok. Misale yai, niki kula bupati Bantul atas nama Kelurahan Bantul nyumbang jenengan 1 juta. Pantasnya kiai ini itu. Ya pantasnya diwaris anaknya ora jujur. Lo nak kiai terus dia anak alim standar betul masalah ya, artinya kan tetap sesuai sama dengan standar ini. Cuma riyen pun nenten karo mantan masalah-masalah nanti. Mungkin kapan-kapan kalau tidur nonton Bukhari tenggine tarik-tarik, jadi masalah. Di sana juga kaget Mustafa ya. Jadi keliru kiai-kiai pidato. Kita ini terbelakang. Kita tidak zaman keemasan sahabat. Tidak ada khilaf dari sahabat. Khilaf. Aisyah tahu perang sampai Ali. Gimana? Fatimah sampai Abu Bakar. Ali bin Muawiyah. Gimana? Secara ilmiah kan waktu nanti wakatil Jamal. Aisyah sampai Ali. Gimana? Fatimah sampai Abu Bakar. Jadi biasa. Ikhtilaf itu tidak apa-apa. Sementara coba rencana. Ada jadi mental. Dianggap takdir. Lain Imam Syafi'i tahu ditakoi khilafah sahabat itu orang arah jadi syariat kan gak mungkin ono syariat uang pentukaran jadi gak iso memang sampean aku ya anut sahabat Rasulullah kan apik ada tukarannya tetep apik jadi ra iso kowe misalnya mepet tukaran anut Ali mbek Muawiyah kan betul sakit sampean tukaran jadi nerusno sahabat termasuk surah sahabat tukaran betul sakit kan sesuai nggak sampai dikira kok oh Rasulullah kiai itu karena kiai medit ya menurut menurut sunnah medit kok kiai ini karena kiai biar duit wah repot terus mulai Imam Syafi'i ngendikan kaulus sahabi lesab hujatin jadi imam pertama yang berani punya usul fikih berani Imam Syafi'i itu saking kakuatinnya yang jadi kaidah kaulus sahabi lesab hujatin dewe sahabat itu raiso jadi hujah buku kakuati antara nih uang sing pro Fatimah jadi Syiah muati Abu Bakar sing pro Abu Bakar ya orang hormati ye goye itu tukang jual duit pikiran
Imam Syafi'i gak kuat, itu gak hujan-hujan di kalau sahabat. Ya intinya kudu selektif. Artinya nak kawan anut sholat ya ape, anut sahabat terus Quran ya ape, anut tukaran ya ojo. Jadi intinya gua akhirnya urip begitu. Sama anut kiai kan sama. Anut tahajud ya ape, anut ngalimi ape, anut ngumile ape ora. Tadi dia kagak ape ora. Jadi artinya itu betul sakit kan Romanto dipukul rata itu betul sakit. Sampai Imam Syafi'i ngendikan kau di sahabi laisa bihud. Jadi, tapi ini masalah ilmiah, sensitif. Artinya sebenarnya tidak bisa diterang nawang awam merupakan. Wa intu khalituhum fa ikhwanukum wa huwa ya'lamul mufsida minal muslim. Walau syaa Allahu la'anatakum innahu azizun hakim. Wala tangihu jane kasira kabeh al musyrikat ing wong musyrik. Ayil kafirat hatta yu'minna. Sehingga iman sama musyrikat. Wala amatun mu'minatun utai amat sing mukminah khairun min musyrikatin. Kuwi apik wong musyrik. Walau ajabatkum senajan to gawe ana kuwe di jamaliha wa maliha. Wa ta iki ku maksusun iku den taksis biwiri kitab ya kan saliyane kafir kitab ya fi ayatul musnad min alladziina utul kitab. Wala tungkihulana jone kahno sira kabeh al musyrikina wong musyrik hatta yumin. Wala abdun yaktine utai budak mukminun khairun. Nabi itu karan. Cuma tukarane nabi wa istihad. Terus tentang hati-hati sohain ini kalau cerita saya sohain dan tadi wanita saya mau itu zaman Nabi Muhammad Mi'raj itu termasuk engkau cerita aku ketemu Nabi Adam dibeli tukaran dengan Nabi Musa aja dengan Nabi Muhammad tapi Nabi Muhammad itu kadang ya lucu kok sakit kasih Nabi Musa itu jadi Nabi Musa ini cerita Rasulullah cerita dari hati sohain ini benar akal-akalan hati sohain kalau jamin sohain Nabi Adam juga ya Adam jadi Nabi Musa itu butuh cerdas ya Adam, antal ladzi akhrajta minal jannati wa asqaitahu. Gara-gara kowe wong akhire ra ning swarga. Jadi tapi saya cerdas. Lha dagang urip olahraga kabeh gara-gara dosa bapak kita. Lah artine urip lan nuruti istiadat kan ngoten terus kan. Sejarah Nabi Adam aku sufi Nabi Adam, aku dosa. Aku ana dosa kabeh mesti ditakdir Allah sedurunge aku dadi. Jadi aku ono cek ora ono tetep dosa ku ono kan. Itu Nabi Adam terjawabane takdir. Dimulai riyen wonten karo mantu polemik ilmiah. Jadi cara logikane Nabi Musa. Sebab kita ning dunya gak ning swarga itu dosane sinten? Nabi Adam. Umpama Nabi Adam baik-baik saja di surga kan kita ya di surga. Cara pikirane Nabi Musa. Nah cara pikirane apa ke? Ngono iku ngono yen kersane ngono urutane apa gawe dadi cara apa gampang mawon apa gawe kitab kan didamel mon kita urutane dibuka tapi tetep ae apa ngliwati urutan kesuwek mbok ceblok mbok rusak bar dinggo kaya wong gawe mobil cek gawe napa mawon urutane tetep mobil digawe sono gunane tapi ana urutan kok rusak kok olintek iku sing ra diroi Nabi Musa dadi sing diroi pangeran kan Adam tak gawe, enggak karena digawe manusia mahal khotok manusia, enggak tobat meneh. Nek pikirane wong ra gawe kan ngoten dengan romantis. Sampeyan misalnya roh kitab iki, enggak melo gawe, roh iku pokoke kudu apik terus. Ana apik terus yo jombo kan ngono. Padahal digawe kitab kok kedinggo. Mobil digawe kedinggo. Roh sampeyan kan mobil kudu apik terus, LG iku kudu apik terus. Tapi apik terus kok ana kelone ning kemari. Akhirnya apik sing ra ono gunane. Lah padha Nabi Adam kok ora metu ke swarga iku apik sing ono gunane. Lha kok ora gelem apik sing ono gunane kok ora gelem. Jadi lha iku Nabi Musa ora mikir nganti tok kono karo protes. Jadi kan cerita-cerita dialek ini. Nah dialek Ali Muawiyah malah cerdas malih. Jadi kan ngeten, ini kalau cerita ilmiah. Ammar sahabat Nabi, sahabat bagian marat Ammar. Terus saya kira Pak Mustafa. Nah Nabi kadang lucu. Pas Ammar ngangkati, napa jenenge ngangkati botol, ketemu Nabi. Ngewangi Nabi bangun. Mar, napa kanjeng Nabi? Kowe sing suwe sampeyan dipateni Alfiatul Bariyah. Taktu luka Alfiatul Bariyah. Jadi Nabi kadang ngene, kowe dipateni kelompok sing lajut. Wadah tiyang pasroan kerja bakti anaknya. Mar, taktu luka Alfiatul Bariyah. Kowe sampeyan dipateni kelompok sing lajut. Kula mau datang Musnad Ahmad bin Hanbal. Mbon nggih Nabi ngendikan ing loyor ngoten niku. Nabi kadang nggih ngoten niku. Mbon suwe ora ana apa-apa. Delalah Ali bin Muawiyah perang. Ini kasih cerita. Kita Ammar malah balane Ali.
mati ning tentarane Muawiyah, di tangan tentarane Muawiyah. Sahabat ini cerita itu nek. Waduh, karuan Muawiyah sing keliru, karuan Ammar sing mateni Ammar disifati Nabi kelompok sing sesat. Berarti balane Muawiyah sadar. Bener beda Nabi. Nah, ini kisah nyata ya. Terus dasar Ali tukang debat. Di mana nih Muawiyah? Ya Muawiyah. Itu dari kok Kiai PKB BP3 sing tukaran aku mati Kiai tetap sering ketemu. Parah nih Muawiyah. Ya Muawiyah. Al-ana dzaro fi anna fi ati haqqun wa fi ataka bagiyah. Wis saiki ketok kelompok iku hak kelompok bagiyah. Muawiyah ra bodoh limaza? Kenapa? Di anak Ammar min fi'ati wa taqtuluka fi'atu. Di anak Ammar min fi'ati wa taqtuluhu fi'atuka. Ammar kelompokku. Dipateni kelompok bakat kolar Rasul di Ammar taqtuluka al fi'atul bagiyah. Padahal Nabi ngendikan sing mateni Ammar sing sesat. Muawiyah sahabat ora bodoh. Muawiyah kuwi kene Kanjeng Nabi. Di Katibu Rasulillah, jadi beliau itu orang baik, nate Katibu Rasulillah di sekretarisnya IP barang Kanjeng Nabi untuk Habibah, untuk Ramlan, jadi ya IP, ya ikut dia dulu. Jadi Muawiyah pinter apa? Jadi siapa sih mati di kelompok kutok? Ya gara-gara kue perang-perang itu akhirnya Ammar mati. Mungkin perang kena mati, artinya kan bukan terus ada taku apa, ada perang, ada mati. Jadi mau ada yang ngalah. Tapi dasar Ali, terus Ali nggak ngendikan itu. Izan kotala Rasulullah Hamzah. Nah logika itu gue Rasulullah mata ini Hamzah. Hamzah mati ya berbeda Rasulullah, gitu. Jadi nak logika menurut gue Rasulullah mata ini sinten Hamzah. Izan kotala Rasulullah Hamzah. Nah aku tak kue gue Rasulullah mata ini apa? Hamzah. Mau ya menengah. Iku akhirnya masa istiadat itu rubah. Artinya rumah jadi setengah bener Muawiyah. Gue perang ya mati tenang. Tapi logika itu nak boga we Rasulullah mati di sinten? Hamzah. Mulane sampai saiki nak bojo melarat itu salah bojomu, salah mertuamu. Tak cara aku salah mertua. Lah mugo aku ra iso nafas tulilan anak usuge agak kelaparan. Kanggo logika itu bener banget. Lho nyatane tenang. Ora salah. Nek ra mangan tok lera arek sugih. Masih tetep bojoku aku kene lan, arek sugih tetep mangan. Senau apa? Kalau dekojo carane mikir lho. Sesat tapi bener ya padahal dua sesat. Salah sinten nak bojomu kelaparan salah apa, Bu? Salah sampean. Wah, ape keku kan. Ora aku bener kancaku. Iya, bener kan jago. Mau meraba-rabilan, ayo marah tetap kelaparan gitu. Jadi aku rasa sebab cangkem. Lah ya untuk ngono hukum, cara ana hukum itu nyarutan. Ada hukum kan jelas, wong lanang nanggung wong itu. Tapi nak nuruti logika mana ya Romanto, bojomu melarat ora mesti salah sampe ya. Mbok urut-urut nasi. Oh, gara-gara bapake melarat sekali. Mati masalah. Jadi paham ya, jadi riyen wonten di batia sinten Nabi Musa be Nabi Adam terus debatnya Muawiyah be Ali ke kuwadah debat-debat ngono. Kemudian dia wonten. Jadi model-model kados Gus Dur, model stok kiai kotok. Ya wonten. Ngatu gare wonten kiai debatnya. Yai, jenengan niku kok amen dakwah tiang-tiang nakal. Lah sampean malah dari wong saleh tok benak sampeyan. Dakwah nakalan. Wong saleh mbok dakwah, aku dakwah wong nakal. Takoi. Nah jadi kan untuk sering untuk salam template, iya salam template menakan mungkin ngembal teng terminal, tinggal lembar. Itu masalah itu. Artinya yang dengar mata dari segi logika dakwah, bener kiai sing dakwah wong nakal iki. Mergo objek dakwah pancen ning wong. Tapi ning proses dakwah itu ya untuk salam template, mangan bareng, macam-macam. Dan itu sebagian kau nyolong, ya kau nyoba itu repot. Nah sing bener di masalah istihad itu masalah yang paling repot. Sebenarnya ikhlas sampai islah itu penting itu urusannya pangeran bahwa ya alam musida bina muslim itu pangeran itu gak iso diistihati pun repot. Allah ajabatkum maladun musyrikin hatta yu'minu wala abdu mu'minun khairu musyrik wala ajabakum ulai kaya tuna ilan nar mereka itu ngajak ning neraka wa mau ya ilal jannati wal maghfirati toh Allah itu ngajak ning menuju swarga lan maghfirah wa yubayyinu ayati linnasi la'allahum yatafakkarun lan rang sapa anggere ayat Allah linnasi la'allahum